Lai Siangtho Efesa a lian 2 a neu 10. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep dinga a koihsa na hoihte a sem dingin Khazih Jesu sunga hong piansak ama bawlsate i hi hi. Khatvei hong sim lai ning. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep dinga a koihsa na hoihte a sem dingin Khazih Jesu sunga hong piansak ama bawlsate i hi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah siate pahtawi ni manpha ka ngah khak manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Hih ka ngah theihna pen siapa in ah, upate in ah vaihawm un, pulpit hong luah na cih ciangin ah pulpit kiluah thei in ah, upatpih ka lawmte in ah amau hong gen leh hoih mahmah ding hi napi in ah, kei hong ne ngai in ah hong piak uh ciangin ah lungdam mahmah ka hih manin ah na sang ing. Pasian in eite sep dinga a koihsa na hoihte a sem ding, na hoih a semte ni-a thu ka gen theih pen ka lungdam phadeuh hi. Pasian in mihing a bawl tak ciangin ah ama na sem ding, amah zahtak ding, amah a it Pasian hong bawl hi a, tuni-in ah Pasian nasemte ni-a ka genkhak theih pen ka lungdam mahmah hi. A nihna ah Pasian in Jesu Khazih sunga hong piansak ama bawlsate i hi hi. Pasian in amah Jesu Khazih sunga hong piansak hi kei leng eite bang suak ding? I pawlpi pen a nuam mahmah hi in ah, i pawlpi ka ngaihsut tak ciangin ah ka lung a dam mahmah in ah, i khua tek ah Pasian in pianthakna hong pia, pawlpi phuan, khangno makai, pawlpi upa, pawlpi sia, Pasian in thupha hong piak ciangin ah hih Tedim i khuapi hong zuansak in ah, nuam takin ah Tedim hong tensak takteh ei teng hi khawm thei. Halleluiah. Late Lai Siangtho sungah en un, mite sanggam bang a tutkhop uh ciang bangzah tak en lo. Tua munah Pasian thupha pia. Ei teng hih lai munah Pasian in thupha hong pia. Halleluiah. Halleluiah. Hih khuapi Tedim ah hong tengsak pen Pasian ahi pah phot. Halleluiah. Pasian hong itna na hi pah phot. Halleluiah. I khuahun nuam mahmah, Pasian in mun khempeuh ah aircon hong koihsak. A vot hiuhiau hong nungtasak. Halleluiah. I antehte lim mahmah. Tua khit ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, Jesu Khazih sunga Pasian in hong sam hi kei leh, i nupite bang hih lai-ah hong lam, etlawm mahmah. Jesu Khazih sung panin ah sapna a ngah hi kei leh, eite pen Efesa sunga gen mah bangin ah Pasian nei lote, nupite bang mi a kisim lo, naupangte mi a kisim lo, ei Gentile mite i hih manin ah Pasian nei lo. Ko khua bangah, ko khua i ka ten man phaisa cih a kilawh ma-in ah ka khua Tawzang buah mi a na teng ni. Tute in ah bang na bia uh hiam cih leh, ka khua nawl uh ah bungpi khat om in ah tua pen na bia uh hi. Biak ding a nei lo Gentile mite hi ve. Kamciam, Pasian in ah Abraham tungah kamciam thupha a piakte eite hong huam kha lo. Pasian nei lo, lamet nei lo. Ahi hangin Jesu Khazih tawh hong sap tak ciangin Abraham thupha a ngah thei hi. Halleluiah. Pasian ta cih ngah vingving khong hi ve. Halleluiah. Pasian nei lo kim lai. Pasian in ama ta in hong sawl, ama ta in hong koih, ama ta in hong la to ding khong hi ve. Halleluiah. Galati sungah ute naute, mi khat in bangmah hi het lo napi-in mihoih a kisak mawkmawk leh amah le amah a kikhem hi. Bangmah het lo i ve. Ahi hangin Jesu Khazih in hong tat takteh Pasian ta a suak thei hi ve. Halleluiah. Pasian in Israel mite bek tawh thu a khen to hi na. Hih Lai Siangtho thu, Thuciam Lui sunga thu khempeuh pen ei a ding hi lo. Kamciam thuhoih teng khempeuh ei a ding hi lo. Ahi hangin Jesu Khazih tawh Pasian in gupkhiatna hong bawl ciangin ah ei pen Pasian ta. Halleluiah. Tua thu gen thei ding ka om ka hih manin a nakpi takin nuam ing. Thungetna hong gen ni ning. Kong biak Topa, nangma ta ka suahna na hehpihna hangin tuni-in ah na ta suakin nangman kote thaman hong pia ding ah hih leibuk a siat leh zong vantungah kote adingin bawlkholh san na neihna thute nangma itna genkhia thei ding ka hih manin ah ka lungsim sunga om bangin Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in la, na tate tungah na gupkhiat lungdamna thu a genkhia thei dingin ah zia dingin Topa nangman thupha hong pia in ah na ta a za a ngai khempeuh in gupna ngahna ahi zongin, khamuanna ahi zongin, nangma tungah lungdamna hong kona uh a suak thei dingin ah thupha nong piak dingin ka Topa Jesu min in ki-apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Pulpit a din pen a baih het lo hi na. Tunung in ah, Nipi ni in ah, lawmte in ah, upate in ah nang gen o hong cih takteh kei zong thu ngen, ka innkuan uh ah thu ngen. Thu ka nget khit uh ciangin ah a cian hong pia tam peuhmah maw? A cian hong pia tam peuhmah. Hei hang ka zin bel a cian hong pia kei na, thu hong ngetsak. A dangte hi in maw? Dena paupaute khawng in ah bang hong gen hiam cih leh hun sau zang ken hong ci sese. Aw, tuni pahtawi ni hi ven maw, hong ci se. Tu-in hong hen peuhmah e. Hih pulpit a siate bang pen phawk pah lian kai ve. Aw, a innkuanpihte na khah mahmah uh aw cih khat ka lungsim om e. A leh, sau vei gen lo ding ah, cian hong kipia ahih manin ah sau vei hong gen kei ning. Leitungah a nuntakna ah hampha mahmah ka sak Solomon in ah laibu bu thum a cin ah, a masa penpen in ah Solomon La, a nihna ah Paunak, a thumna ah thuhilhsia at hi. Hih pa a hamphat dan pen bang hiam cih leh, a pa i ngaihsutna khempeuh aman luahsuk in ah, a pan gal zo in ah, nuamtak in ah a om khit takteh a pa nusia in ah, a pa i gam luahsuk hi. Tawldam tak in ah. David ahih leh galsim, galzo, lelzel, simzel, zozel. David in ah gim mahmah in ah kumpi ngah hi. Solomon in ah nuamtakin a pa gam luah hi. Tua khit ciangin ah Pasian in pilna pia mahmah ahih manin ah a kim a teng ama thugen ngai dingin ah hong pai uh hi. Tua teng in ah pilsa lua mahmah ahih manin ah a tanu puakpah puakpah in ah 1000 nei zeizai ta ngial hi. Zi 1000 nei cih peuhmah, ta khat tek nei lengin ta 1000 a nei ding kham. Ta nih nei leng 2000 pha ding kham. Ni khat an nek bekbek uh pen bawng 30, tuu 100, sakhi sanang, vasa thaute kisim nai lo hi. A bu uh belbel gen thei vet keng in, a lawh in kigen ahih manin. Tua pen ni khat an nek uh hi zen hi. Nuamsa mahmah in a om laitakin ah teek, a teek ding hi ta. Bangmah sem zo nawn lo. Tua ciang thuhilhsia hong at hi. Thuhilhsia hong at tak ciangin ah thuhilhsia i tawpna, a tawpna bang hong mukhia hiam cih leh, mihing i pianna, mihing hong kipiansakna thu, a thubulpi pen Pasian zahtak ding, ama thupiak mang ding hi hi, cih pen tawh thuhilhsia hong khup hi. Laibu bu thum bawl hi. A bu tawpna bangmah peuhmah hih zawn lo, a sih ding tak ciangin ah a thumuk a nuntak sunga nopna, thupina, pilna, na khempeuh pen a mawkna hi, a mawkna hi, a mawkna hi. 37 vei, thuhilhsia sung bekbek ah 37 vei a mawkna hi. Tu tawh khup in ah mihing hong kipiansakna thu, a thubulpi pen Pasian zahtak ding, a thupiakte mang ding, tua bekbek ah kinungta hi, ci hong mukhia hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in khuavak tawh a kappuk Paul uh vanthuak thumna dong a paipih, Arabia gamah kum 3 tentan a piak Paul uh in ah Philippi a lian 2 neu 16 ah, hih ka nuntakna pen a mawk napi a tai hi loin, a mawk napi a nasem hi loin, Khazih ni ciangin ka lungdam theih nadingin hih nuntakna thu ka lenkip hi. Halleluiah. Hih nuntakna pen, hih nuntakna pen kigenthei mah, puansilh zong nei kei mah ing, satna zong thuak ing, nopsakna zong thuak ing, gilvah zong gilvah ngei ing, gilkial ngei ing. A tawpna ah ka nuntakna in ah a mawk napi a tai, a mawk napi a nasem ka suah loh nadingin ah ka lungsim sungah Khazih ni tak ciang ka lungdam theih nadingin ah hih ka nuntakna pen ken ka lenkip hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Kha le i nuntakna, Solomon in ah mihing hong kipiansakna, Paul in ah Khazih ni ciang ngah kei a nungta hi. Ngaihsun kawm sa in ah nungta dih hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hau, kei mahmah ing, zawng mahmah ing cih tawh i kha siatsiat pen na hi het lo in ah, Pasian in na i sep pen meigong nu sumpi khiat bangin ah a tawm mahmah hangin ah, nang a pen na lungtang pana na piak pen Pasian nung sang ahih manin, i hihna bangbanga Pasian na i sep pen vantungah thaman hong pia ding na hi hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin Khazih ni ciang, Khazih ni ciang a dingin ka nungta hiam? Solomon cih mah bangin ah ka nuntakna in Pasian a zahtak hiam? Pasian ka nuntakna sungah thu hong khen ding khawng ahih manin Pasian ka kihta hiam? Ci-in ah i nuntakna kisittel in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha leh, a masa in ah, den a kigen mah bangin ah, Jesu Khazih hangin, Jesu Khazih sungah hong kipiangsak cih tawh kisai in ah, Jesu Khazih sungah hong kipiangsak. Galati Lai Siangtho lian 3 a neu 14-na ah, Gentile-te in Abraham ngah thuphate Khazih Jesu sungah a ngah theih nadingin amah mah in eite hong tankhia hi. Khazih Jesu hangin Abraham thupha, Pasian in a kamciam, Abraham tungah a kamciam khempeuh i ngah theih nadingin Jesu Khazih eite adingin ah singlamteh tung si hi. Amah mah in eite hong tankhia hi. Topa minthang ta hen. Hosea Lai Siangtho sungah ka hehpih loh a ci mite ka hehpih ding a, ka mi hi lo ka cih mite ka mi hi ka ci ding hi. Hosea Lai Siangtho sung mah ah namsau le thal, sakol le sakol tungtuangte le galsimna tawh hi loin, amaute Topa Pasian ahi kei mahmah in amaute ka honkhia ding hi. Halleluiah. Eite sakol tawh, sakol leng tawh, galkapte tawh, thalte tawh hong kihonkhia hi lo. Pasian mahmah in hong honkhia na hi hi. Halleluiah. Pasian ta i suah theih nading khutbetna tawh Topa min phat ziahziah dih ni. Halleluiah. Tunung in ah ka lawmte in ah, upate in ah, nang gen o hong cih teh, sang pah. Tu khit teh khua ka ute tate khat gamdang pan hong ciah sese, tua lian ah lungdam ko ni ci. Oh, tuni hih lai-ah thu gen kei kha leng, hih zahta tungah Pasian hong itna gen kei kha leng, bang le bang le a khasia phial zongin ci-in ah, sanggampa khasia peuhmah ding ve. Bang hiam cih leh sanggam i cih pen, sanggam i cih pen, lungdam ei lo. Sanggam i cih pen i sih tak cianga i kianga tu ding, i nuam tak cianga i kianga tu ding mai ding. Ahi hang hi Pasian hong itna, Pasian hong itna ka gen ding, na ngaihsut teh. Halleluiah. Lungkim mahmah kei ve. Halleluiah. gen kei kha leng inah hih hun pen ngah dih baih nawn het lo dia. Papite cih dan inah hih khawnga a khang ham, i pate cih ni, khanghamte khawng. Lai Siangtho cih danin khat khat in hong sap, hong sam kha leh i cih bangin ah, khat khat in hong sam leh tuni-a Pasian hong itna ka gen a za kha lo om kha thei dih ta. Kei gupna thu ka gen pen a za kha lo a, a si kiom dih tan leitung hi lel ahih manin ah. Lungdam ei. Lungdam ei. Thusiam mahmah ci lawm. Hih Pasian hong itna ama pumpi mahmah tawh kitankhiatna hi. Lai Siangtho sim lai ning. Note na hih uh leh khuamial sung pana a lamdang ama khuavak sungah a hong samkhia pa, amah phatnate a tangko khia dingin Pasian in a hong teel minam, kumpi za a ngah siampi nam, a siangtho minam le Pasian tuam neih mite na hi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tuam neih mite na hi uh hi. Bang dia Pasian in tuam neih zah dongin hong it ai lam. Vantungah Pasian min phat dih lah vantung mite a dim a om a, nang hong it a cih teh thudon kei lai kha lecin banga hong zang ding nam? Vantungah amah phat ding ei la la siam bek lo ding a, mataw vantung mite tawh tuat ding. Ei ang Pasian in nang hong it luai manin a tapa tawh hong sam ci vaw. Halleluiah. Pasian in tuam neih dingin nang hong sam hi. Nidang lai-in ah hehpihna na ngah loh hangin tu-in hehpihna na ngah uh. Nidang lai-in ama mi na hih loh hangun tu-in Pasian mite na hi uh hi. Pasian mite cihna ding peuhmah om lo. Ahi hang Pasian mite cihna ding om lo kim lai. Pasian mahmah in genin a tapa tawh hong tankhia. Hong tatkhiat bek hi lo, ta za hong pia. Halleluiah. Halleluiah. Nang pen, nang pen Pasian in a kam tawh ka ta hi o, ka gam hong tung o, leitungah hehpih huai lua ci. Pasian leitung a piansak in ah, tuipi piang o, tuipi piang. Khuavak le khuazing kikhen o, kikhen. Leitung piang o, piang, piang ziah, piang ziahziah lel. Ahi hang nang Pasian ta na suah theihna dingin ah Pasian in a sisan ngiat tawh hong tankhia. Halleluiah. Peter lian 1 a neu 15, Peter lian 1 a neu 15. A kisia thei kham le ngun tawh note hong kitankhia ahi kei hi. Halleluiah. A kisia thei kham le ngun tawh note hong kitankhia hi lo. Kawk bang lo, nin bang lo, tuuno sisan tawh kibang ahi Khazih manpha bel si tawh hong kitankhia hi cih na thei un. Nang pen piang hen cia piang hi lo. Pasian ta suak o cia suak hi lo. Pasian in a kisia thei kham le ngun tawh hong tatkhiat hi lo. Ama sisan ngiat hong tatkhiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu gengen nuam ing. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih om kei leh leitungah laphuak siampa in ah bang ci? Halleluiah. Sih theih nopna lungsim nei hang Topa ka ngaihsun khin. Hih om kei zenzen leh khangnote aw, no na theih loh hangin ah na pate uh no hangin lunggim mahmah hi. Pa i cihte, nu i cihte ken hehpihhuai kisa peuhmah ka hi. Ta hong piak pen i lungdam nading maw i cih leh ta hanga lunggim tam lua. Pasian hong itna om kei leh sih theih nopna lungsim nei hang Topa ka ngaihsun ken. Laphuak a si, laphuak pan a cih mah bangin leitungah beidong huai sa peuhmah ve nge ken. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in Jesu Khazih tawh hong tankhia ahih manin ah kei leitungah ka nuntak pen hamba kisa mahmah ing. Hih thu don lo a a nungta, hauh dih le dih le gitloh bekbek a theite hehpihhuai sa mahmah ing. Topa in thupha pia ta hen. Topa in thupha pia ta hen. Titu in ah, Titu a lian 2 a neu 14. Amah in siatna khempeuh pan hong tankhia in, ama neih tuamte ding, ama adingin hong siangthosak a, na hoih sep ding i hanciam theih nadingin eite tangin amah mah hong kipia hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ka neu lai-in ah Pasian hehpihna tawh ka pa a tangval lai-in ah tuiphum phuankhia lakah na kel in ah mah genthei, ka nu le ka pa in ah, a nu le a pa in ah sihsan pai ahih manin ah na genthei in ah, genthei mahmah ahih manin ah Pasian na zong hi. Ka pa tangval lai-a tapidaw suak ka hih manun ah pawi sim khawng pen ka pa in ah hong paipih in ah kum 7, kum 8, kum 9 hihte ah pawi a simsim ka hi ve. Pawi simsim in ah, tua hi leh tuiphum sia, ko kei Zangkhawk a om in ah, tuiphum siate in ah a luina khempeuh bei in ah a thak a piang zo hi, a cih pen tuiphum lai in ah pawi bawl kisiam mahmah in ah, lungdam bawl pen 24 le 25 kiom ciatciat hi. 26 ni kitawl om, 27, 28 pawi sim. I tun kik tak ciangin ah kum thak. Hih hun sung pen nuam mahmah in ah, tu hun sungah thu hong hilh uh ciangin ah a luinate kikhen in a thak a piang zo hi. Tu kum a dih bang gen lengin 2025 bei in 2026 a tung ta hi. Aw, ahi ve. Hih 25 bei in 26 tung. Hih bekbek tawh hong hilh in ah, ka neu lai in ah en kikkek in ah, aw, a lui nate bei a thak a hong piang a cih pen ka lungsim sungah ka ngaihsut mahmah hi. Ahi hangin ute naute, Korintu nihna a lian 5, a neu 17 sungah hih bangin na gen hi. Khazih sunga a om in mi thak a suak hi. A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi, a cihna hi bek hi. Kum thu a gen hi lo hi. Tun lai-a siate in ah kum thu gen hi. Hih a gen nopna bang hiam cih leh, a lui nate kikhelin thukham i tanlahna hanga dan i thuakna, Pasian in hong sap, hong samsiatna teng khempeuh peita in a thak, Khazih hangin a thak a tung hi, a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. A thak a cih tak ciangin dena i simsim sung teng Jesu Khazih hanga i ngah thupha a gen nopna hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A thak thu ka gen tak ciang ka khitui luang den hi. Tuni zong ka khitui luang a men nakpi takin ka lungdam. Ka khitui a luanna kha leh tampi tak, mi tampi takin Pasian itna phawk kha ding hi cih ka theihna kha dong mahmah in ka lungdam mahmah hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. A lauhuai mahmah thu khat om lai hi. Khangnote, khangnote ci pahpah ni. Bang khangnote kici pahpah hiam cih leh, ko hun lai-in ah, ni, gupna thu kinial, gamtatna hi, hehpihna hi ci kinial, kinial. Tun pen i veksak a, sanggai hi lian khong hi ve. I tunna bel a kithei nawn lo. A nial om nawn lo, a sang zong om nawn lo. Kibang gai. Tua ahih man khangnote kibang vei pa deuh kai ve. Ahi hangin Pasian itna a ngah khat ei teng hi hang a, a ngah kha lo pen hih lai hong kikhawm lo teng hi zaw ahih manin ah, ei teng i kici tak ciangin ah i ki-itna hi. Eite Pasian ta i suah nadingin ah Pasian in mawhna a thei lo Khazih. Halleluiah. Mawhna a thei lo Khazih. Mi mawh suaksak hi ci zen e. Halleluiah. Topa Jesu in a sih ciang, sih ma deuhin, "Ka Pasian, ka Pasian, bang dia hong taisan na hiam? Si dih hi ta, kisan nim mang ta. Ka Pasian, ka Pasian, bang dia hong taisan? Bang hanga taisan?" Nang le kei Pasian ta i suah nading. Halleluiah. Taisan takpi amah hong si. Hong sih nangin en Pasian ta zang. Pasian ta ngah. Halleluiah. Pasian in mawhna a thei lo Khazih. Pasian in mawhna a thei lo Khazih. Mi mawhpa suaksak. Ei mi mawhpa. Halleluiah. Jesu Khazih puan hong silhsak. Hih zah itna leitung om ding hiam? Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih lai sa dia vuai. Hong kilei zo, hong kitan zo ta. Hong kilei zo, hong kitan zo ta. Man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Mopipa pawi sungah kei hong kisam hi. Nang na ut hiam tun no pawipi sungah? Ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu si san hang, liangthe bangin ka khuang ding, liangthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo, tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawmta Pasian mit panin, etlawmta Pasian. Jesu pai lecin kei, pai lecin kei hong ki. Pasian mi khat dingin ka kilawmta hi. Ka kilawmta. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah, mit tawh ka ki-et ciangin ah, ka kha muang ta, ka lung muang ta, ka kha muang ta, ka lung muang ta. Kalvari a si Jesu sisan hang, liangthe bangin ka khuang ding, the bang ka khuang ding hi, ka khuang. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta, tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawmta Pasian mit panin, ka etlawmta Pasian mit pan. Jesu pai lecin kei hong ki-et ciang, pai lecin kei hong ki-et ciang, Pasian mi khat dingin ka kilawmta hi, ka kilawmta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah, halleluiah, ka ki-et ciangin ah, ka kha muang ta, ka kha muang ta, ka lung muang ta. Jesu a li a Jesu sisan hangin, lengthe bangin ka khuang ding hi. Tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Halleluiah. Lai Siangtho sungah, Late Lai Siangtho sungah, nang hong honkhia ning, nang ka minthangsak in, a ci na hi gige. Nang kong hotkhiat pen nang ka minthangsak in a ci. Halleluiah. Nang hong honkhia ning in ah, nang ka minthangsak in. Late 50 neu 15, tang 25 na ci hi. Ute naute, Pasian in hong honkhia mah ning, iang ka minthangsak in a ci hi. Samson Pasian in hatna pia hi, hat takpi mah hi. Lakhaguh khat tawh mihing 700 that hi. Ahi hangin Delilah numei khat ngai in ah, a va hawh, a va hawh leh a hatna, na hatna koi hiam hiam ci a dot leh, ka sam tung a om hi ci in ah, a sam metsak in ah, a mit kikhelsak hi. Pasian in hong honkhia mah ning, ahi hang nang ka min hong thangsak in a ci na hi hi. Eiteng Pasian in hong honkhia hi. A min thangsak ding hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in Samuel kiangah, hih Saul kumpi in ka koih ka kisik hi. Bang hiam cih leh kumpi in koih hi napi in ah, aman ka thu mang loin a ut bangin Philistine mite vanmai in ka cih pen vanmai lo ahih manin, a kumpi a dang khat ka pia ding hi. Samuel Saul kumpipa kiangah pai hi. Samuel in, nang le nang na kineu muh hangin Israel minam lutang dia hong koih keimah hi lo ka hiam? Topa in Israel kumpi dihna mah sathau hong nilh hi lo ka hi hiam ci hi. Nang kumpi in kong koih manin kumpi hi thei bek hi lo na hiam? Nang bang dia kineu ngaihsut a na ut banga om na hiam? Topan thupha pia ta hen. Nang a hi thei lopi dihna a khial vantung mite it lo, a khial leitung mite ka it pen nang bang dia hong it, kong it manin taza hong pia, taza kong piak pen nang bang dia na taza thupisak lo a, leitung thu ah Samson bangin ah Delilah numei tungah na thateng bei na hiam? Topan thupha pia ta hen. Topan thupha pia ta hen. Nang kumpi hong koih ka hih manin ka min thangsak in, Topan ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua min Topan ah i lungtang sungah na hoih hong guan in ah, i pianthak khit tak ciangin ah na hoih, na hoih hong guan na hi hi. Sia nong piate, sia nong piate thu hong mang dekdek ta ning ei le. Halleluiah. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Hih pen Hebru in ah na la kik in ah, ka thukham amaute lungtang sungah koihin, amaute lungsimah ka gelhsak ding hi, na ci hi. I pianthak khit tak ciangin, i pianthak khit takteh i lungsim sungah om bang pen Pasian nasem in Pasian nong se. Halleluiah. Pasian nasem in nong se hi. Ute naute, hih pen ei nisuahna lamte in ah, ei nisuahna lamte in hih pen sang thei tak nai lo in ah, a hiang nitumna lamte in ah bang na san hiam cih leh, Kolosa a lian 3 a neu 23 a, mihing nasem bangin kingaihsun kei unla, Topa nasem bangin kingaihsun un. Nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh sem un. Topa Khazih nasem na hih manun ama tung pan pahtawina gamluahna na ngah ding uh hi, cih pen nitumna lamte in ah na sang pha mahmah ahih manin ah, i hihna bangbang, siavuan i hih leh siavuanna i sepna Pasian nasem. Lokho mi in ah Pasian nasem, an huan mi in Pasian nasem, huankho mi in zong Pasian nasem mah, Pasian nasem vive, Pasian in hong suah hi. Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen Pasian in hong pahtawi ding hi lai. Taza i ngah khit teh na ta lam a pai thei dia kithawi pen bang dia pai thei lo ni hiam cih san ngei lo hi ve cin maw. Kei bang ka tanu a neu pen in ah Malaysia ta khat nei e. A tu thei pan. A ta it luai cianga a man tawh khak, video tawh khak. A tu thei pan. Kong kitehna khat om. Talphei. A pong kitehna tungah a khe koih. Nuam mahmah khoi. Bang hang amah tai ve. Oh, nang na ta pen tuzah taka thupi san maw. Kei ka tate tuna utna te leng thei ta maw taw. Kei a lungdam thei lo kei ve maw. Aman a ta pen a kiteh zong hi nai lo, a tehna tungah a khe a koih phei pen nuam mahmah hi khong ei. Halleluiah. Pasian ta na hih khit tak ciang tu na nasepna peuhpeuh pen a zah tampi a miauh let khana tampi tak tawh khangtosak na hi khong ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bel na up nop kei ua le vantungah mu veve dih man na nomau thu in teh. Tampi takin Pasian in nasepna khangtosak hi. Taza hong koih tak teh tampi takin nasepna khangtosak na hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ta ken vantungah en thaman ngah ding om lopi. Bang hang aman ta hong pia hi ven. Ta i ci pen it mahmah e Pasian in. Tu-in ah pahtawina tawh kisai hong gen nuam. Pahtawina maw hih a pia khatte i thupina zahzah in kipia kha hi. Tutung in ah i siate i pahtawina in ah lai ip khat tek pia hi ve. Kumpi, Ahasuera kumpipa in ah Mordekai in ah, Ahasuera kumpipa aw, mi hong thah sawm ni om ahih manin ci-in ah a gen takteh Ahasuera kumpipa in ah kansak in ah a kan leh a that ding na hi takpi hi. Tua leh Ahasuera kumpipa in ah pahtawina pia hi. Bang pahtawina pia zen hiam cih leh, kumpi ahih manin pi sakol tungah tuangsak ding, kumpi puan silhsak ding, kumpi lukhu khusak ding, galkap a lian penpen pa sakol khau lensak ding, khua sungah awng ziahziah ding, kumpipa pahtawi noppa pen hih pa hi ci-a awng ziahziah ci zen hi. Tua leh tua pen a pahtawi noppa pen Mordekai hi in ah, kong cingah om hi lel hi. Galkap bupa hong pai. Galkap bupa in ah, Mordekai, nang kipahtawi ding hi. A bang dia? Kumpipa in pahtawi ding ci. Kumpi sakol tung tuang ding ci. Kumpi puan silh ding ci lai. A lai ut keng hi. Ut keng ci ta leh kumpipa sawl ahih ciangin tuang veve. Kumpi puan silh veve. Halleluiah. Kumpi lukhu khu veve. Mipi awng ziahziah, awttak sa kei phial ta leh, Mordekai hi lel ta leh, kumpipa in awng un ci ciang awng hi lel khong hi ve. Halleluiah. Dena ka tanu in, Pa, pahtawina hi ven maw tuni na gen ding ci. Eh, aw lo. Thei lo peuhmah in. Mihingte pahtawina bel lian het kenteh. A hiang Pasian i pahtawina hi a lian ding. Halleluiah. Halleluiah. Tute Pasian pahtawina ngah ding tu a i siate hi zen ahi ve. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi leh ei teng khempeuh Pasian in hong pahtawi ding hi ei. Halleluiah. I sakol tangin bang zang ding? Halleluiah. Khangnote a thei teng, i sakol tangin bang zang ding? Meipi ci zen ei. Halleluiah. Halleluiah. Mei tungah puaktona ngah ding. Khut beng ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Papite bang hong um kei lo. Tua i ngah ding khat pen mitphiat kal a kikhel ding ci zen hi ve. Nupi thungen pawl bang bawng tho ding a bang, bawng lum ding a bang ci ven maw taw. A hiang ei pen Pasian hong pahtawi ni tak ciangin ah, halleluiah, mitphiat kal a kikhel ding. Halleluiah. Mitphiat kal a kikhel ding in ah, mei tungah puaktona ngah ding. Kumpipa in a pahtawi takteh sakol tungah pahtawi. Pasian a vanglian mahmah Pasian in eite hong pahtawi tak ciangin ah, mei tungah puaktona ngah ding. Halleluiah. Halleluiah. Mahte in bang na ci gen hiam cih leh, midikte in Pasian kumpi gam sungah ni bangin i tang ding hi ci. Johan in ah bangci mi i hi ding a kilang nai kei hi. Amah i sun ding hi. Amah sun ding. Halleluiah. Paul in bang na ci gen lai hiam cih leh, a vangliatna tawh kizui-in a gina lo i pumpi a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paul in ah Philippi a laikhak a lian 2na neu 16na sungah, a mawk napi a tai, a mawk napi a nasem hi loin, Khazih ni ciangin ka lungdam theih nadingin ken hih nuntakna thu ka lenkhia hi, a cih mah bangin Pasian na lungkim taka a semte Pasian pahtawina ngah dih hang a, tuni bekbek ni khat ni tak ciangin, Khazih ni ciangin pahtawina lian mahmah ngah kim ciat dih inah i veksakin Topan thupha pia ta hen. Tuni-a i pahtawi ahi siate khempeuh zong Pasian in cidamna hong piaksak henla, a masuan vuah gualzawhna daupaina thupha hong piaksak ta hen.